Hai sobat-sobat keren. Jumpa lagi di channel Piring Kosong, channel yang mengupas tentang tips, kuis, edukasi, dan pengetahuan umum. Jangan lupa dukung terus channel ini agar kami bisa selalu menemani sobat keren semua. Batuk sebenarnya merupakan bentuk reaksi normal tubuh untuk mengeluarkan benda asing yang masuk ke dalam saluran pernapasan. Benda asing yang dimaksud bisa berupa debu, lendir, atau benda asing lainnya. Batuk terjadi karena rangsangan tertentu, kemudian reseptor akan mengalirkan lewat syaraf ke pusat batuk yang berada di otak. Di sini akan memberikan sinyal kepada otot-otot tubuh untuk mengeluarkan benda asing tadi hingga terjadilah batuk. Batuk bukanlah penyakit, tetapi merupakan petunjuk bahwa ada yang tidak beres pada tubuh kita, baik karena penyebab yang ringan sampai merupakan gejala dari penyakit yang berat yang dapat mematikan. Tetapi, bila batuk tidak sembuh-sembuh dalam jangka waktu yang lama, mungkin penyebab batuk tersebut merupakan penyakit yang perlu kita waspadai. Salah satu ramuan herbal yang bisa mengatasi batuk adalah sebagai berikut. Pertama-tama, kita siapkan 1 buah jeruk nipis, 3 gram bawang putih, dan 2 sendok makan madu murni. Kemudian, terlebih dahulu tumbuklah bawang putih. Jeruk nipis diperas dan ambillah airnya dan aduk bersama tumbukan bawang putih serta tambahkan 2 sendok makan air masak. Kemudian disaring. Hasil dari saringan dimasukkan ke dalam gelas, kemudian dicampur dengan madu dan setengah gelas air panas. Minumlah ramuan ini pada siang dan sore hari. Ada beberapa jenis batuk yang sering kita temui, salah satunya adalah batuk kering. Batuk yang sifatnya kering dan tidak mengeluarkan dahak. Batuk kering umumnya muncul menjelang akhir gejala flu atau akibat iritasi debu dan asap rokok. Selain itu, ada beberapa kondisi yang menyebabkan terjadinya batuk, seperti infeksi virus, penyempitan pernapasan, alergi, obat-obatan, asma, dan penutupan saluran napas oleh benda asing seperti makanan atau pil. Batuk yang terjadi tanpa disertai dahak atau riak dan tanpa sekresi pada saluran pernapasan, akibatnya terjadi iritasi pada tenggorokan, sehingga timbul rasa sakit. Untuk mengatasinya, kita gunakan resep berikut ini. Pertama-tama, kita siapkan umbi bidara, kita kupas segar 1 jari. Setelah dicuci, bersihkan kemudian dipotong tipis-tipis dan dikunyah. Airnya ditelan dan ampasnya dibuang. Resep alternatif untuk mengatasi batuk kering, salah satunya adalah ambil rimpang jahe merah secukupnya. Setelah itu dicuci bersih, lalu dikunyah, airnya ditelan dan ampasnya dibuang. Anda pasti pernah mendengar yang namanya batuk rejan, atau biasa disebut dengan batuk 100 hari. Sebenarnya, batuk rejan adalah satu penyakit yang menular. Gejala batuk rejan biasanya dimulai dengan gejala ISPA atau infeksi saluran penapasan akut ringan, seperti batuk, bersin, dan cairan hidung yang mengalir terus-menerus. Kemudian, sesudah 1 minggu sampai 2 minggu dilanjutkan dengan batuk yang terus-menerus namun diikuti masa di mana ada jeda batuk. Batuk ini mungkin dapat diikuti dengan adanya muntah. Hal ini disebabkan rasa mual yang diderita pada anak kecil di mana refleks fisiologinya yang belum terbentuk secara sempurna, maka akan menimbulkan muntah. Hal ini tidak jarang membawa ke arah malnutrisi. Batuk ini dapat dipicu karena menguap, tertawa, atau berteriak, dan akan berkurang sesudah 1-2 bulan. Komplikasi yang dapat mengikuti keadaan ini adalah pneumonia, encephalitis, hipertensi pada paru, dan infeksi bakterial yang mengikuti. Resep herbal yang bisa mengatasi batuk rejan. Pertama-tama kita siapkan 1/3 genggam daun semanggi, madu secukupnya, dan 3 gelas air. Caranya, daun semanggi yang telah dicuci bersih direbus dengan 3 gelas air putih
hingga menjadi 3/4 gelas. Setelah dingin, kemudian disaring. Tambahkan madu secukupnya. Minum ramuan tersebut 2 kali sehari. Oke, sekian dulu kali ini. Jangan lupa support terus channel kami agar dapat memberikan informasi-informasi yang bermanfaat bagi kita semua. See you!